Voici l'histoire du vilain petit canard. Il existe au Danemark un petit village dans lequel l'arrivée des cygnes marque le début du printemps. Quand l'air se fait plus doux et que le ciel se colore d'un joli bleu, les premiers cygnes survolent les lacs en dessinant de larges cercles dans le ciel. Ils reviennent d'Afrique et ils sont à bout de force après ce long voyage. Cette année, la campagne semblait plus belle et plus rayonnante encore, et l'eau des ruisseaux courait fraîche et limpide. La seule qui ne pouvait pas profiter de ces magnifiques journées était une cane en train de couver ses œufs, bien cachée à l'abri des feuillages près d'un étang. Pour elle, les journées s'écoulaient lentes et monotones, mais elle se consolait en pensant que, bientôt, ses œufs seraient éclos et que sa longue attente prendrait fin. Enfin, le grand jour arriva. Les coquilles commencèrent à se fendiller et de petits canetons au bec jaune apparurent. Ils étaient très vifs et piailleurs, et maman cane, émue, ne se lassait pas de les regarder. Quand tout à coup, elle s'aperçut que tous les œufs n'étaient pas éclos. Un dernier, le plus gros, tardait à s'ouvrir. Elle l'observa, le tapota doucement avec son bec. Rien. Personne ne répondit à l'intérieur. Elle s'arma donc à nouveau de patience et se remit à couver le dernier œuf. Plusieurs heures s'écoulèrent avant que le dernier caneton ne se décide à sortir de sa coquille. Un caneton ? Que dis-je ? Un tas de plumes grises avec un bec noir. C'est sur moi que ça devait tomber. Est-il possible d'être aussi laid ? Bredouilla maman cane. De toute façon, c'est mon petit. Mais si c'est un petit dindon, je m'en apercevrai en l'obligeant à nager. Les dindons détestent l'eau. Le jour suivant, maman cane ordonna fermement. Tous en rang. Toi aussi, mon tout petit. Suivez-moi jusqu'à l'étang. Déjà, certains canetons couraient instinctivement pour se jeter dans l'eau. Le vilain petit canard ne fut pas en reste, et une fois dans l'eau, il réussit à battre tous les autres à la nage comme au plongeon. Maman cane était ravie. Elle pensa. Tu seras admiré pour tes talents, et je suis sûre que tu deviendras le meilleur de tous. Quelle importance que tu ne sois pas beau. Entre-temps, dans la cour, la énième dispute de la journée venait d'éclater entre deux jeunes coqs bagarreurs, à propos d'une arête de poisson. Pris dans leur bagarre, ils ne s'aperçurent même pas que le chat du fermier, d'un bond, s'était emparé de l'arête, mais ils continuèrent à se battre de plus belle. Maman cane mit alors ses petits en garde. « Regardez mes petits, voilà comment va le monde. » La dispute cessa, comme par enchantement, et tous les animaux se réjouirent en admirant les nouveau-nés de maman cane. Mais quand ce fut le tour du petit canard gris, ils éclatèrent bruyamment de rire. Un petit coq dit même qu'il ressemblait à une boule de chiffon avec une savate à la place du bec. Comme une balle, il se le renvoyait de l'un à l'autre, et les bousculades et les coups de bec lui ôtèrent le peu de plumes qu'il possédait. Maman cane ne put retenir des larmes de rage. Il n'était né que depuis quelques jours et, déjà, le petit canard savait que pour lui, la vie ne serait pas facile. De plus, il s'aperçut que les protestations de sa mère ne réussissaient pas à calmer ces stupides animaux qui le persécutaient sans cesse. Alors, il s'engouffra dans le premier chemin qu'il trouva et, à petits pas mal assurés, se dirigea vers le bois. Il s'arrêta dès que le feuillage fut plus épais, et le cœur gros, cachant sa tête sous son aile pour la première fois de sa vie, il se mit à pleurer. Le jour suivant, il s'enfonça dans le marécage où vivaient les canards sauvages qui l'accueillirent sans question et surtout sans coup de bec. Cependant, 2 jours plus tard, il fut terrifié par les coups de feu des chasseurs embusqués dans les roseaux qui touchèrent 2 canards en plein vol. Puis ils lâchèrent leurs chiens à la recherche de leur prise. Le pauvre petit canard tremblait comme une feuille. Caché parmi les joncs, les yeux fermés, il attendait sa dernière heure. Le calme revint seulement en fin d'après-midi, et le petit se mit à courir à travers les champs et les prés, laissant derrière lui le marais et ses embûches. Il arriva ainsi devant une misérable cabane dans laquelle il entra, à la recherche d'un abri, car le vent frais
qui commençait à souffler annonçait un orage. Dans la cabane vivait une vieille femme seule avec son chat et sa poule. À son réveil, le vilain petit canard dut raconter toute son histoire. Après l'avoir écouté, le chat et la poule commencèrent à lui faire des reproches. Tout était de sa faute, car il ne savait ni pondre des œufs d'or, comme la poule, ni faire des étincelles, comme le chat. C'est seulement comme ça que l'on peut trouver une bonne maîtresse qui vous protège. Nous savons faire ces choses-là, et si tu veux rester ici et te rendre utile, tu dois, toi aussi, savoir faire quelque chose, dirent les deux animaux. Mais le pauvre petit canard avoua qu'il ne savait que nager et plonger dans l'eau. Le chat et la poule échangèrent un clin d'œil et déclarèrent que ce n'étaient que des idioties et qu'ils n'étaient décidément pas dignes de rester parmi eux. Ainsi, le vilain petit canard se retrouva, encore une fois, à errer dans les bois. Puis l'automne arriva. Les feuilles commencèrent à jaunir et le ciel se chargeait de nuages menaçants. Le petit canard décida donc de regagner les bords de l'étang, car il aimait l'eau et l'air y était plus doux. Il se dit « Il vaut mieux rester seul, plutôt que d'être la risée de tous. » Soudain, un fort battement d'ailes vint interrompre ses tristes pensées. Comme dans un rêve, il vit se détacher sur le pâle soleil d'automne un majestueux vol d'oiseaux aux puissantes ailes blanches qui planaient dans le ciel. Pendant quelques minutes, le petit canard resta ébahi devant tant de beauté. Il sentit alors qu'il aimait ces créatures, plus que tout au monde. Il essaya d'attirer leur attention, mais il ne sortit de sa gorge qu'un faible et disgracieux cri, semblable à celui d'une crécelle. L'hiver approchait et des vols entiers d'oiseaux commençaient à migrer vers les pays chauds. Dans l'étang, il ne restait plus que le vilain petit canard. La neige arriva, puis le gel. Autour de lui, l'eau gelait très vite, l'obligeant à bouger continuellement. Mais, une nuit, le sommeil le prit, et au matin, ses pattes étaient prisonnières de la glace. Le pauvre petit était déjà résigné à sa triste fin, quand un paysan qui passait par là le libéra. L'homme mit le petit canard, plus mort que vif, à l'abri sous sa veste et le porta chez lui. La chaleur et quelques poignées de grains le remirent tout de suite sur pied. Les enfants du paysan voulurent jouer avec lui, mais, pris de peur, il commença à battre des ailes, tombant dans un seau plein de lait, puis renversa un sac de farine. Il finit par s'échapper par la porte d'entrée, sous les cris des enfants et les protestations des parents. Cet hiver fut le plus rigoureux du siècle, et notre petit canard y survécut très difficilement. Enfin, le printemps arriva, et avec lui, la nature se réveilla. Le ciel redevint bleu, et les fleurs commencèrent à apparaître, imprégnant l'air de leur parfum. Le vilain petit canard avait grandi, son cou était gracile et ses ailes immenses. Un matin, il essaya d'agiter ses ailes, et d'un seul coup il se sentit planer dans les airs sans le moindre effort. Survolant un mur d'enceinte, il se retrouva dans un grand jardin fleuri qui entourait un lac rayonnant et limpide. Soudain, son cœur s'arrêta. Posé sur l'eau, il revit ces majestueux oiseaux blancs qu'un soir d'automne il avait tant admirés. Spontanément, il nagea à côté d'eux, même s'il était sûr qu'on se moquerait de lui, qu'on l'humilierait, et peut-être même qu'on le punirait de son audace. Les cygnes, qui avaient suivi son vol, s'approchèrent de lui en émettant d'étranges cris. Le vilain petit canard, prêt à être frappé, baissa la tête et, oh, stupeur! Il vit son image qui se reflétait dans l'eau. Il était identique à ces merveilleuses créatures que d'instinct il avait tant aimées. Le vilain petit canard n'était autre qu'un magnifique cygne entouré de ses semblables. Aux compliments que lui faisaient les autres cygnes, il baissait timidement la tête, sans orgueil, car celui qui possède un bon cœur ne connaît pas l'orgueil. L'automne suivant, quand ces merveilleux oiseaux s'envolèrent pour les pays chauds,
Se détachant lui aussi sur le soleil pâle, le vilain petit canard d'autrefois partit avec eux pour des pays lointains.